В Одеській області триває відновлення дорожнього покриття. Як повідомляє голова Кілійської об'єднаної громади Павло Бойченко, ремонтники повернулися і на стратегічно важливий шлях для півдня регіону – Т-16-29 Вилкове Ліски, Кілія, Ізмаїл. У народі дорогу називають полуничним або рицевим шляхом, адже селище Ліски відоме розвитком саме цих сільськогосподарських культур. Проте дістатися його дуже проблематично через розбите дорожнє покриття. Відновлення траси почалось ще у 2017 році. Повернулися до проєкту ремонту дороги вздовж Дунаю лише восени 2020-го. Ощутимое и значимое. Первый этап работ, который предполагается сделать уже в самое ближайшее время, это от улицы Тараса Шевченко отремонтировать улицу Киевскую, отремонтировать участок, поворот улица Маяк, улица Дмитриевская и завершить ремонт улицы Маяк и до Кофе, до границы Кілійського района. Второй этап ремонта, и уже через неделю-полторы будет объявлен тендер. Второй этап ремонта – это от Кильи, от улицы Победы до Вилковской разметки. Пока восстанавливается профиль дороги, восстанавливается обочина, работает тяжелая техника. Следующий этап – будет восстановлена подушка дороги, отсыпаны ЧПС-материалы, трамбовка. Ну а дальше, традиционно приятный запах асфальта порадует всех нас.